Sure. Yeah. Thank you. That's medicine. Yeah, but it's a bit big, so it doesn't fit. So, yeah. One cigarette. I will look. We don't have cigarettes, but maybe someone has. I don't know. I can look for it. Un momento. Yeah. One cigarette. We don't have cigarettes normally, but I will look if someone has one. If I find one, I will Thank come you, back. thank you very much, my darling. See you. Чудо. Helaçko gibi mi bakro? Günaydın aşkım. Günaydın bebeğim. Dobar dan, sestrice. Dobro jutro, sestrice. Dobro jutro, deco. Dobro jutro, sve kopeldaško pleme. Dobro jutro. Prošla sam svetu. Dosta mi je. Prošla sam narod. Dosta mi je. Prošla sam auto. Dosta mi je. Prošla sam kuće do Amina. Dosta mi je. Imam ovako kuće u Tursku, u Nemačku, u Francusku, u Dansku, u Jugoslaviju. Hvala Bogu, hvala. Sestrice, pa kad nemaš ništa što da ti rečem, kako si poslala ovako da legneš, kako si kujela ovako da jedeš, kako ti je Bog dao, hvala minderes, hvala Zoti, hvala noni minderes. Nisi rekla nikada koliko godini sme trvi s tobom. Pa dosta, Zeynep, pa si trebam da taj panč breš, moame ti sa căkno. Trebam da taj panč breš, mi pen eno na teba bos diklan. Diklan, čekaj, ja imam vake nevrijakite kapso kapen, taj kamu kavi kamera. Извини, цар, Ашулигон, excuse me, Миджарав, извинявай. Извини, sad da puskam ovde da čuje sve sveto. Čekaj malo, izvini. Ovde sam, vidi, imam sve, kuća imam sve. Jetzt ich sagen, liten, big Spaß. Guten Morgen, guten Morgen, gute Nacht, gute Nacht, good morning, good morning, good morning, my darling. Sleeping, good, arbeiten, good, dormir mit you, good. My darling, was du machen? Drängen, do кога бе, сине? Полако. Боже, Господи. Девла, ке ме милята хав девла. Аллах, курбан олрум сана. Зоти. Кавав пашатоте, мамрзото. Гивете авел месен пашатоте зоти. Пашенона, фала миндерс ту мендар. Хајде лачки рад. Pa gdje si? Pa sad je sat, još nema 7 sati u sutra, da ideš da spavaš. Šta si popivala? Živi ti Zoti, živi ti Bog, živi ti nona, živi ti majko.
Шта си попивала? Богу ми, живи ми све децо што имам у свету, уиски, ноќ и дан, цигаре, ноќ и дан. Живи ми Аллах, живи ми Зоти, живи ми Бог. 9 дана, 10 дана. Кај прошло нова година, ја попивам уиски с мои децо, со свето, со све. Нова година, ве добро. Со све људима. Идемо у Турско, идемо у Француско, идемо у Југославио, сад идемо у Немачко, сад идем у Америко. Живи ми Аллах, живи ми Зоти. Идеме у Америку, сестрицо, немој да се бринеш. Те меренке чавете холјаден манге. Те пенес манге соскинилјан мантуса. Напаша оддел. Коркуру, кај джанав, ко те джав. Обабу кај му тол манге, обабу му тода манге. Те джав анди турска, андо ордо, кај си ордо, кај си омордо, ни джанав. Еми пенту сарсан састи маса. Па, клаче, чавре, еми бе. Соте керавтуке. Кертан хапе ке чавингите хан, кај кавен. Монаш, најсем сартуте, ко уште скапанч сато, те мундарду сте керес турлю, хапе те јавенке чави, те хан, свако гиве. Арчис келове, джан келове, анду хапе, пал ке чаве. Состави сте неавен ме чаве. Мен ми е драго да даем на пари на све, на децо, на људима. Мен ми е драго да поможем свакому, па Аллах, Зоти, Бог мене да поможе, доста ми е. А за децо, ја мога да раним мој децо. Па они са ми онуки, децо, чекам ги сваки сат, свака минута, сваки дан да доđат да једемо. Мора да куем. Како да не куем? Па ја данас ако не куем, шта да једат? Па сами да средат. Никада нема да пуштам они сами да средат. Те му тавтки тачно узбено. Канавон керен хапе, јек манге нај гугло, дујто е чавре, крете е чавре на штихан пененсарен, онако хапе нај. Па добро, кујем и шта очеш, ако очеш, куј, ако очеш, немој, ама трошиш пуно пари Зенеп, немој овако, Зенеп. О, свака ти час. Па ја да трошим. Данас ако нема, бабу дае одма. Како да ти дае бабу, они свет. О, фала ми интерес од бабу. Пуштел ми е куќа и паре, све. Кад ти било бремено болницто, ми е рекал де са пари, де е куќа, де е све. Темерен ме чаве, да нам клямангјан до Белград, мај баро мајла чокер, бороса, джукелеса, картенца. Кој живи таму мазени? Па има људи. А ти што тражиш у Немачко? Па тражим мој децо. А што тражиш у Француско? Па тражим мој децо. А што тражиш у Турско? Па тражим мој децо. Па ти си бугарка и иди у Бугарско. И таму имам децо. Габето и Пепина сам ти рекла. Еста. Ти си узмела 2 деца из дому. Деца ти били мали и са те почитали. Фала Богу. До сад ме тражат. Све мои децо ме тражат. И у Турско имам 2 и они ми тражат. И у Француски имам 5 и они ми тражат. И у Немачко имам 100 децо и они ме тражат. Де да идем? У Југославио исто имам сестрица, децо. Фала ми интерес, берекат варсон.
Шукюр Аллах, благодаря ти Боже Господи. Танки Езос, танки Иса, tanki İsa Allah, İsa, tanki İsa, teşekkür ederim. Fala minderes Allah, fala minderes İsa. İsa, senden daha çok büyük yok bu dünyada. Allah verdiğin kret. Kret verdiğin. Ne, neću ništa, Bogu mi, živi mi Bog. Živi mi Allah, živi mi sve. Živi mi otac, živi mi nona. Nećem ništa. Hoćem jedno zdravlje. Zdravlje, da se šetam, da stanem, da kujem, da perem, da čistim sve. Nemoj da tražim ženu da dođe da mi čisti kuće. Kako ona čisti, hvala mi interes dobro, ali nije kao ja da si čistim i da si kujem. Pa ti poznaješ mene koliko godini. Te prahoske čaven kraten. Sode brša pinđare s mamom. Ničanafo Muhammed sas ştriniștare brșingo. Akanasi treandata efta treandata. Ničanav, najsem školovanka Sođanav. Pa kako da ne pamtiš? Kako da ne pamtiš? Muhammed mi je bio mali kad me je bil ovaj ludi čovek, kad sam mu dala pleskavicu da jede. Nemoj da pričam za to, nevrozna sam, živi mi Bog, živi mi Zoti, dosta više, nona da mi umre. Nona da mi umre, babo da mi je živ, dosta više. Hej, sestrice, ne vrio. Pamtiš nešta? Šta? Ne pamtiš. Nema da ti rečem. Zašto da ni ti lomim srce nikada? Nisam ti lomila šta si mi htjela. Nisam ti lomila šta si mi podala. Nisam ti lomila i reč, jedna reč. Sad ajde, doviđenja.